Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. نحمده سبحانه وتعالى أبلغ حمد وأكمله وأزكاه وأشمله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Al-Mukarramun, dana-dana para asatiz, para dai, para mubalig, para alim ulama, para tokoh agama, para pelingsir, dan para sesepuh yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Dana Bapak Kepala Desa Pene, dana bapak-bapak kepala wilayah, para tokoh masyarakat, tokoh wanita, tokoh pemuda, singkatnya hadirin hadirat, niniq mamiq, laki bini, sanak bije yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Pertama-tama, tiang doakan tipaq raga-raga pelungguh sami. Adeq saq ngiring bareng-bareng inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui karunia nikmat paice Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala masih kayun icanan tiang pelungguh sami niki nikmat irup, nikmat kesehatan, sehat jasmani, sehat rohani, nikmat kesempatan, serta nikmat kesadaran. Sehingga leq malam niki tiang pelungguh sami ngiring bareng-bareng berkumpul leq taoq takaq saq suci mulia niki dalam rangka kita memperingati Maulid Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulidan nike atas segala limpahan rahmat karunia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Tengiring bareng-bareng bersyukur leq kesempatan niki dengan cara tiang pelungguh sami ngiring reme-reme baosang kalimatul hamdalah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selanjutnya, salawat serta salam mudah-mudahan senantiasa tercurahkan ke haribaan junjungan alam, Nabi besar kita, Nabi yang agung, Nabi yang mulia, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq semangkinan niki, tiang pelungguh sami ngiring reme-reme rayaan kelahiran beliau, memperingati maulid beliau. Mudah-mudahan dengan kita memperingati maulid beliau niki, tiang pelungguh sami bertambah cinta kasih kepada beliau, bertambah taat kepada Nabi saq entan tebaosang isiq beliau. Amin ya rabbal alamin. Tentu demen tengiring inget tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Adeq saq ngiring tiang pelungguh sami niki bareng-bareng haturang salawat serta salam sebagai tande tampiasih tiang pelungguh sami atas segale ruan jase-jase beliau saq perito ajah tiang pelungguh sami sehingge taon tengiring bedeang antare mbe saq kenaq kance mbe saq salaq. Tengiring bareng-bareng bersalawat tipaq beliau dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Hadirin hadirat rahimakumullah. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saq ngiring tiang pelungguh sami bareng-bareng rayaang maulid beliau niki adalah merupakan sosok saq paling agung, saq paling mulie, saq tejariang side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala leq wujud niki. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah merupakan nabi saq pertame saq teangkat side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala jari nabi, bahkan sendeqman araq manusie pertame leq dunie niki. Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalem sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmizi, beliau niki suatu ketika teketuan isiq salah sopoq sahabat, "Ya Rasulullah, matastu'bidta?" Wahai Rasulullah, piran side senoq teangkat jari nabi isiq Neneq? Beliau niki Rasulullah ndeq uwah bejawab laeq teangkat jari nabi deme uwah berumur 40 taun. Beliau niki menjawab pertanyaan niki, "Kuntu nabiyyan wa Adamu bainar ruhi wal jasad." Aku seniq teangkat jari nabi side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala, sementare Adam manusie pertame senoq masih ne antare ruh kance jasad. Ndeqman tepesopoq ruh kance jasad Nabi Adam senoq wah teangkat aku seniq jari nabi side-side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki kemulian Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kembeq empoq beliau niki paling julu teangkat jari nabi isiq Neneq? Sengaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki teangkat paling julu jari nabi adeq saq selapuq umat manusie niki lamun mele selamet. Lamun mele selamet leman leq akhirat, adeq saq sadu tipaq beliau niki. Lamun dengan ndeq sadu jok Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai-sai dengan senoq ndeq mungkin yaq dait saq aran selamet. Sai kene meno, beliau sendiri becerite bebaos Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis riwayat Abu Nuaim Al-Asfahani, becerite Rasulullah niki enten sopoq waktu Deside Allah ngeraos kance Nabi Musa alaihi salam. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik tipaq Nabi Musa, "Ya Musa," manik Deside Allah, "Wahai Musa, oh Nabi Musa, nabbi ummatak, ingetang umat, baraq umat, anna man laqiyani wa huwa jahidun li Ahmad adkhaltuhun nar." Sai-sai bedait kance aku, sai-sai dengan senoq, wa huwa jahidun bi Ahmad, sementare nie dengan senoq jahidun bi Ahmad, ingkar ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq sadu jok Nabi Muhammad, adkhaltuhun nar, yaq tamaq jok dalem nerake. Sai-sai bedait kance aku mun ndeq sadu ojok Ahmad. Ahmad niki pasengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laeq sendeqman tetampaq wujud side-side Allah jok dunie niki. Beliau terkenal isiq para malaikat kance umat-umat saq laeq niki dengan nama Ahmad. Ahmad niki artin dengan saq paling tepuji, sengaq beliau niki dengan saq paling tepuji siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demen wah tetampaqang wujud siq Deside Allah telahirang jok dunie niki, icanan pasengan isiq niniq beliau Abdul Muttalib melalui ilham. Icanan pasengan beliau niki dengan nama Muhammad. Muhammad niki artin dengan saq palueq gati entan tepuji. Niki baos Deside Allah tipaq Nabi Musa alaihis salam. Sai-sai bedait kance aku mun ndeq sadu jok Ahmad, yaq tamaq jok dalem nerake, bas. Nabi Musa beketuan ojok Neneq, "Wa man Ahmad, ya Rabb?" Muq sai Ahmad senuq, Neneq kaji? Tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu." Ndeq naraq makhluk wah cipteang, wah araqang saq lebih mulie uleq nie Ahmad. Ndeq naraq, Kanjeng Nabi. Dialah hamba saq paling mulie, makhluk saq paling agung Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Katabtu ismahu ma'asmi fil arsy qabla an akhluqas samawati wal ard." Siq ketulis siq pasengan nie senun aran beliau Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bediriq kance aran kebase Neneq to leq bawon Arasy. Sendeqman cipteang langit kance bumi seni. Nah, isiq mulie Baginda Nabi tiang pelungguh sami Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan di dalam riwayat, waktu peristiwa Isra Mi'raj niki, Rasulullah demen liwat di Arasy niki, ngeraos Arasy niki kance Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siq cinte, siq rindu ojok Rasulullah, makaq-makaq bedait Arasy niki, ie tao seneng lalo. Becerite entan laeq demen tepinaq Arasy niki tetulis siq Deside Allah leq bawon Arasy niki, "La ilaha illallah." Demen wah tetulis kalimat niki gemetar Arasy niki, ndeq tao meruh. Tetulis pasengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nama Zat yang Maha Agung. Nama Zat yang bersifat Qahar. Gemetar Arasy niki. Barulah demen wah teromboq Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie pun meruh Arasy niki. Ndeq sanggup seolah-olah sekedar pasengan Deside Allah doang jaq to siq agung Neneq, kadi ndeq kesandingan kance pasengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiyur Rahmah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Ndeq kuah utus, wahai Muhammad, kecuali jari rahmat untuk selapuq alam semesta seluruh, bahkan untuk Arasy niki. Sekedar tetulis kalimat niki, Muhammadun Rasulullah, mauq rahmat uleq pasengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie pun tenang Arasy niki, meruh ie uleq becerite Arasy. Niki siq mulie pasengan doang Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam maraq niki. Berkah pasengan doang jari rahmah. Apalagi sosok jasad beliau niki. Pasengan doang mauq teberkah. Sangkaq ie potan tiang jaq ngajak pelungguh sami demen ticanan keturunan bije jari siq Deside Allah. Lebih-lebih mame adeq saq berkahan, dan tepinaqan aran pasengan. "Khairul asma'i ma ubbida wa ma hummida," manik Rasulullah. Aran saq paling solah senun adalah aran saq araq unsur penghambaan leq awal. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdul Quddus, pasengan-pasengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq 99 niki teroboqang kalimat abdu leq awal, ie pasengan saq paling solah. Lamun ndeq maraq niki, wa ma hummida, atau adeq saq araq unsur pujian leq dalem pasengan niki, araq aran Ahmad, Muhammad, Mahmud, Hammad, araq unsur pujian. Niki jaq kadang-kadang separo aran artis doang siq kenange aran bije jari. Lo. Setepe jage laguq aran artis doang. Mun saq pasengan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki ie berkah, bahkan di dalam sebuah hadis, sai-sai beraran pade maraq aran kekasih Allah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yaq tejaoqang oleh api nerake mah. Kan? Nu keberkahan pasengan beliau niki Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki jaq aran artis, siq beda ngaran bidadari. Mu saq kena kelampan, artis nu kena akhlak, kena sifat. Nggih. Pada mu iye ndeq nguras, salah kejarian. Nggih. Adeq saq bait berkah nu leq pasengan, pasengan dengan saq agung, dengan saq mulie. Ndeq jaq aran pasengan-pasengan beliau niki, Abdullah, Muhammad, dan seterus. Pasengan-pasengan nabi-nabi atau pasengan-pasengan para wali niki, basen para ulama, tebait berkah. Nggih. Niki. Oleh pasengan doang ie dan keberkahan Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katabtu ismahu ma'asmi fil arsy qabla an akhluqas samawati wal ard. Bangse nu nie toq bebaos Deside Allah tipaq Nabi Musa tentang kemuliaan umat beliau niki pengiring Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innal jannata muharramatun ala ahadin hatta yadkhulaha huwa wa ummatuh. Au qabla an yadkhulaha huwa wa ummatuh. Searan surge senun haram tetamein siq sopoq dengan lamun ndeqman tame Nabi Muhammad kance umat niki jok dalem surge. Lamun ndeqman beh tame umat niki jok dalem surge, ndeqman kanggo araq umat saq lain yaq tame jok dalem surge, base dengan. Niki siq kemuliaan umat pengiring Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ngiring oleh kemuliaan Nabi tiang pelungguh sami Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq kanggo dengan tame surge lamun ndeqman beh tame umat beliau senu pengiring Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie pun dakaq jaq tiang pelungguh sami niki jari umat saq terakhir. Ie konteq-konteq umur umat niki lebih-lebih leq taun-taun niki jelap gati dengan mate. Nggih. Ndeq uah sakit-sakit ngoneq, bare-bare sepi. Nggih. Konteq umur umat niki laguq dakaq menu. Lemaq leq jelo kiamat, ie paling julu tebangkitang isiq Neneq. Ie paling julu teproses hisab selese perhitungan. Ie paling julu tetamaq jok dalem surge isiq Neneq siq mulie umat niki. Adeq saloeqan tante bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tejariang jari umat pengiring Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haram surge senu tetamein siq dengan lamun ndeqman beh tame umat Muhammad senu, manik Neneq sallallahu alaihi wasallam. Maraq-maraq nike beketuan Nabi Musa ojok Neneq, "Wa man ummatuhu ya, wa man ummatu Ahmad?" Mu sai jari umat Muhammad senu, Nabi Ahmad senu ne? Berembe sipat, berembe ciri-ciri mpun maraq menu kemulie? Tejawab siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Humul hammaduna su'udan wa hubutan wa ala kulli hal." Sipat pertame umat pengiring Nabi Muhammad senu lemaq di akhir zaman, ie selalu puji Neneq. Ie selalu bersyukur ojok Neneq, ndeq uah lupaq syukur ojok Neneq. Su'udan wa hubutan, yaq bekelampan taeq, jage yaq nentun, jage wa ala kulli halin, dan dalam setiap keadaan. Berembe-berembe pun ruen keadaan, yaq sehat, yaq sakit, yaq lueq, jage dan dicanan, yaq sekediq tetep bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selalu memuji Allah, mengucapkan kalimat Alhamdulillah. Dakaq yaq sakit, berembe kabar semeton, tetep kene Alhamdulillah. Dan ni jaq laun demen saq lueq gati ruen rezeki gaq tando tinget bersyukur kene Alhamdulillah, padahal sipat berembe pun ruen keadaan tetep inget jok Neneq, tetep bersyukur, tetep muji Neneq. Ie sipat umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq uah lupaq bersyukur ojok Neneq. Laguq tiang pelungguh sami niki, ie kadang-kadang lupaq lueqan tante nongaq ojok atas daripade telikat ojok bawaq. Lueqan tante likat ojok atas. Likat ojok dengan saq lueq tante ticanang siq Neneq saq tinggi posisi, luas ruen rezeki. Ndeq uah girang likat ojok bawaq. Aruan mele timbul talo ate. Padahal tiang pelungguh sami niki teanjurang siq Rasulullah, adeq saloeqan tante likat ojok bawaq. Sengaq niki yaq jariang tiang pelungguh sami tetep bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rubin tuleq mako ditak semeton setu. Lah, luar biase ruen hasil nie jaq ite jaq ie ruen semeni. Likat atas, tante likat. Coba kok likat tentang bawaq dulu. Nggih. Adeq saq bersyukur dengan niki. Ndeq jaq beruntung oleh usahe niki, laguq icanan sehat isiq Neneq. Bije jari, bije jari keluarge sehat walafiat. Araq siq belanje, araq siq biaya sekolah. Jadi tetep tiang pelungguh sami niki bersyukur mengucapkan alhamdulillah. Niki. Alhamdulillah niki kadang jari kalimat anu konteq. Laguq maraq baos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, andeq yaq tetimbang pahale dengan saq ucap alhamdulillah, penoq timbangan senu, base Rasulullah. Bahkan andeq yaq bau serminan nyerung pahale tebentuk oleh maraq ruen saq bau teserminan, penoq langit kance bumi seni, base Rasulullah. Alhamdulillahi tamla'ul mizan, wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma bainas samawati wal ard. Kalimat alhamdulillah senu andeq tetimbang penoq timbangan senu. Andeq taq bau serminan penoq gumi langit niki siq beleq tedoe pahale siq Neneq kalimat konteq alhamdulillah. Konteq kalimat niki laguq mengandung seluruh sifat-sifat mulia, sifat-sifat napi aran, jalal, sifat keagungan, sifat kamal, sifat kesempurnaan. Selapuq sifat-sifat niki tame leq dalem kalimat saq konteq niki, dendeq sifat 20 saq sekedar wajib tiang pelungguh sami ketaoq niki. Tame selapuq ojok kalimat alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Berarti selapuq sifat mulia niki tame ojok kalimat saq konteq niki. Tulakang te malik, semua itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun beleq gati pahale dengan ucapan kalimat konteq niki, alhamdulillah, alhamdulillah. Bersyukur kadang jari niki sifat utama pengiring Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pemaraq nike bebaos tipaq Nabi Musa ciri selanjutnya. Sifat lain umat niki yashudduna awsaqahum. Lamun base tiang pelungguh sami yashudduna awsaqahum niki kinayah. Base ite senu, ie pecerek pake sabuk. Kerisaq pake sabuk. Mangkin lamun serminan dengan nganjeng kerisaq sabuk pecerek. Kire-kire berembe anggepan? Berarti dengan niki mangkin yaq gawe araq pegawean berat yaq gawe. Yaq serius tanaq gawe. Yaq selesaiang pegawean, ndeq naq main-main tanaq gawe, serius sungguh-sungguh tentang gawe. Nah, itu sifat umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndeq minaq araq pegawean reme-reme tanaq gawe. Gawe ke sampai tuntas, serius tentang gawe. Bangun masjid, adeq saq sampai selesai doang masjid. Alhamdulillah tetep lancar pembangunan deriki. Mudah-mudahan selalu selesai. Amin. Mun serius tentang gawe pegawean umat niki yashudduna awsaqahum. Shaimuna bin nahari qaimuna bil lail, rajin ibadah endah. Puase sunnah, qiyamul lail, berzikir, membaca Al-Quran. Yutahhiruna atrafahum, rajin endah berwudu, jaga kebersihan. Rajin gawe ibadah sembahyang. Lebih-lebih anggota wudu niki. Demen dateng waktu alu lalo bait aiq wudu, basuh mue, basuh ime, basuh nae. Lemaq ie jari tande siq tekenal siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq jelo kiamat. Napi siq tetandaq lemaq leq jelo kiamat jari umat pengiring beliau? Asarul wudu, bekas wudu tiang pelungguh sami niki ie siq tetande sai kene menu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lemaq yaq kantih, base Rasulullah dalam sebuah hadis, "Alal haud," leq deket telage niku base. Ie to kantih umat keseni selapuq. Telage Rasulullah niki cek penyentong doang oleh emas kance perak. Penyentong niki. Kelueq maraq kelueq lintang saq araq leq langit. Keputih aiq lebih putih dari susu, base Rasulullah. Lebih manis dari madu. Sai-sai nginem oleh telage kesenu ndeq nyaq rasaq bedak sama sekali lemaq. Nah, ie to keruan tun di antare umat Rasulullah kance dengan saq kedar ngaku jari umat. Teketuan siq sahabat berembe dan yaq tanduk kenal leq sahabat lemaq Rasulullah dengan-dengan saq ngiring umat senu lemaq Rasulullah. Tejawab siq Rasulullah, ibaratan isiq beliau niki maraq kandang jaran. Selapuq isin kandang niki bireng doang warne jaran niki. Muq araq di antare jaran-jaran saq bireng niki ie saq putih muen bersinar. Puteq muen, puteq nae julun, puteq nae muri. Nah, begitu juga perumpamaan umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie bersinar, bercahaye, puteq muen, puteq imen, puteq nae lemaq ie siq tetanduq tekenal siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam jelo kiamat. Tetep menjaga kesucian, tetep bertaharah, tetep menggawe ibadah sembahyang. Anak dengan sendeq kira wah demak aiq wudu, ndeq wah ketaon aran sembahyang jaq itah. Kire-kire ie naq takut jari umat lemaq, napi siq naq siq tetanduq. Dengan bekas wudu nike, ie siq tekenal siq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan tegamaq tetep istiqomah kadang jari laksanaan kewajiban-kewajiban niki, lebih-lebih solat lime waktu. Ie pesen terakhir laeq Rasulullah sendeqman ninggal dunie. Napi pesen Rasulullah? "As-salata, as-salah." Jagaq sembahyang senu, peliharaq sembahyang senu. Mudah-mudahan tetep istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Niki, yutahhiruna atrafahum. Wan senu bebaos Deside Allah tipaq Nabi Musa, "Wa aqbalu minhumul yasir wa udkhiluhumul jannah bi syahadati an la ilaha illallah." Terimaq ke oleh umat senu kance sekediq ruen pegawean. Laguq sekediq pegawean senu kelipet gandeang pahale siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie bede umat niki kance umat saq lain, lain jaq sekali sembahyang sekeq tebeng pahale siq Neneq. Laguq umat niki jaq sekali sembahyang 10 dan telipat pahale siq Neneq. Sayan khusyuk, sayan ikhlas entan gawe, sayan telipat gandeang pahale sampe 700 kali lipat. Ila ad'afin katsirah, sampe lipatan saq lueq ndeq tao titung. Tergantung ruen keikhlasan, tergantung ruen ketulusan entan gawe ibadah niki, ie entan kemurahan Deside Allah tipaq pengiring Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa udkhiluhumul jannah bi syahadati an la ilaha illallah. Muq ketamaq enie senun umat senun jok dalem surge dengan kesaksian ucapan la ilaha illallah. Ie jari kercis lemaq tame surge. Ie jari pekercis umat senun tame surge. Lakan jaq sekediq pegawean. Laguq tetep pentau melekat jagaq kalimat la ilaha illallah leq dalem ate sampe ninggal dunie. Sugul oleq dunie seni tetep jauq kalimat seni. Mudah-mudahan kadang jari tetep kalimat niki melekat sampe akhir hayat kelemaq. Ucapan leq waktu saq sakratul maut senu. Amin ya rabbal alamin. Lebih-lebih di akhir zaman, maraq semangkinan niki, ie lueq entan teuji, tegode. Maraq baos Rasulullah lemaq suatu masa, dengan saq edet agamen senu, ibarat maraq dengan edet barak, bas. Kire-kire mangkin dengan edet barak. Lamun naq lepas, barak niki lepas agame. Tiaq ngedet barak niki panas. Isiq susah entan jagaq agame lemaq di akhir zaman. Yaq bau doang selamet jauq kalimat niki sugul oleq dunie, wah selamet, wah syukur, wah luar biase. Isiq berat entan teuji umat niki di akhir zaman. Mudah-mudahan tegamaq selamet tiang pelungguh sami. Amin. Maraq baos Rasulullah leq sopoq hadis riwayat Muslim, setiep panjang senu lemaq leq jelo kiamat, yaq tebangkitang maraq entan saq mate, bas. Mu setiep dengan saq mate senu, yaq mate maraq kebiasaan entan irup leq dunie seni. Lamun kebiasaan leq dalem ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah dia akan mati dalam ketaatan, tebangkitang lemaq jari dengan saq taat. Laguq lamun kebiasaan jari dengan saq durhake, dengan saq gawe dose salaq, maksiat, doang gawe, khawatir kelemaq mate dalam keadaan su'ul khatimah, naudzubillah. Muq tebangkitang, ndeq ketaon lajari. Ie belueqan nangken nunas, lamun tengiring jariang Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki jari contoh, jari suri tauladan, maraq ayat saq tebace baruq niki, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Setui jadin leq dalem utusan Deside Allah araq suri tauladan, contoh saq bagus. Bukan hanya sekedar dalam sunnah-sunnahnya Rasulullah, bukan hanya dalam sifat-sifatnya Rasulullah, bahkan leq dalam penunasan-penunasan Rasulullah endah tengiring tipaq beliau berembe entan nunas Rasulullah jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau niki paling lueq entan nunas ojok Neneq kadang jari, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinik," kuning nunas ojok Neneq Rasulullah. Dalam riwayat lain, "Ya musarrifal qulub, tsabbit qalbi ala ta'atik." Oh, Neneq kaji dengan saq bolak-balik atin manusie, tetepang gamaq atin tiang niki leq dalem agame side. Aneh. Padahal beliau sendiri jauq agame niki ie sebarang tipaq seluruh umat manusie niki. Laguq beliau sendiri Rasulullah lueq gati entan nunas ojok Neneq, adeq saq tetep araq leq dalem agame niki, agame Islam. Takut Rasulullah. Apalagi maraq potongan tiang pelungguh sami. Beliau niki wah teampunang dose salaq selapuq isiq Neneq dakaq menun, masih ketakut Rasulullah. Engkah sampe lemaq lepas agame senu, ie pun lueq entan nunas ojok Neneq. Mun tengiring tiang pelungguh sami niki endah lueq entan nunas jok Deside Allah. Mudah-mudahan gamaq tetep leq dalem agamanya Allah, tetep dalam ketaatan kepada Allah. Amin. Lueqan entan nunas. Niki. Atin manusie niki base Rasulullah ibaratan ke maraq aiq bangkal telecek. Berbolak-balik dengin tao tetep. Di dalem masjid tao temakin ngiring inget ojok Neneq, inget ojok Nabi Muhammad, berselawat, bareh sugul tuleq masjid. Berpeh kejaga ruen pengitaq tetu ruah lain irapati aneh. Ie ibarat atin manusie siq jelap tebolak-balik, ie pun lueq entan nunas Rasulullah adeq saq tetep gamaq atin niki di dalem agame Allah. Amin. Ie entan tenunas endah tiang pelungguh sami niki lueq entan tegode siq Neneq, apalagi mangkin lueq dengan murtad. Ie jual agame. Leq kelemaq beragame Islam, bareh bian-bian entan sugul leq agame niki. Nggih, tesokoq isiq dengan, suruq ngeraos, pidato. Ah, agame senu jari pade doang muni. Nggih. Yaq Kristen jage Yahudi, Islam pade selapuq agame senu. Kire-kire kenaq atao ndeq unin ngeraos dengan niki? Ndeq mungkin yaq kenaq. Inna dina indallahil Islam. Setuwi jati agame senu saq leq arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq lain adalah agame Islam. Dendeq leq ite leq Mesir doang mangkin wah araq dengan-dengan naq mele pinaq agame baru aran agame Ibrahim, unin paran. Tepesopoq leq agame seni selapuq setelu pinaq aran-aran agame Ibrahim muni. Kan Nabi Musa senu keturunan Nabi Ibrahim. Nabi Isa senu endah keturunan Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah endah keturunan Nabi Ibrahim. Nah, tepesopoq. Mun bareng tadi ibadah begiliran, tame gereje sekali, tame masjid sekali, hui. La ilaha illallah. Ye, apalagi saya murih. Macem ruen tiaq pendait tiang pelungguh sami niki. Ane melueqan dan nunas ane saq tetep atiangan niki leq dalem agame Islam. Amin. Niki. Demen wah maraq nike bebaos Nabi Musa nunas ojok Neneq, nah, kemulie umat senu. Sekediq entan pegawean laguq beleq entan tebeng pahale, muraq entan tame surge, cukup en jauq kercis doang la ilaha illallah. Tunas gamaq jariang tiang jari nabi umat senu, Neneq kaji unin nunas jok Neneq. Ij'alni nabiyya tilkal ummah, jariang tiang jari nabi umat senu. Tejawab siq Neneq lah, nabiyuha minha, nabi umat senu lemaq uleq nie tao. Padahal di awal wah tebaraq oleh nabi umat niki namanya adalah Ahmad, Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun maraq nike jaq nunas Neneq kaji, "Ij'alni min ummati dzalikan nabi." Jariang tiang jari umat Nabi senu lemaq. Nabi Musa, ulul azmi minar rusul, nunas jok Deside Allah adeq saq bau gamaq jari umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie entan nunas ojok Neneq. Siq mulie umat niki. Napi unin tejawab siq Neneq, wah, taq bejulu side istaqdamta wastakhara, sementare umat senu lemaq muri tunas dateng. Walakin sa'ajma'u bainaka wa bainahu fi daril jalal. Laguq nemaq to leq jelo kiamat, ye to kau pade kumpulang selapuq base. Ndeq taq bersyukur kadang jari tejariang jari umat Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adeq saq ngiring lueqan tante bersyukur jok Deside Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Leq dalem diri Rasulullah niki araq contoh suri tauladan. Adeq saq ngiring tiang pelungguh sami niki bait contoh leq dalem diri Rasulullah, lebih-lebih leq dalem akhlak sifat Rasulullah. Adeq saq tao tiang pelungguh sami niki laksanaang, bahkan ajah tipaq generasi muri niki, bije jari-bije jari niki. Lebih-lebih saq teparan aran sopan santun, tata krama. Mulai bergeser mangkin ruen tata krama, ruen sopan santun niki. Kadang-kadang bajang terune gitaq dengan toaq tokol, yaq betabeq doang ndeq. Wah, mulai bergeser ruen tata krama niki. Dengan toaq kance ngeraos, nyuraq ketan lawanne ngeraos. Tetu atau ndeq? Sebagian dengan niki bajang-bajang terune bije jari-bije jari niki. Adeq saq ngiring tiang pelungguh sami niki ajah baraq bije jari niki. Tata krama akhlak mulia. Oh, lamun tebetemu tati, ulin temisah baraq jamaq-jamaq bije jari niki. Lamun tebetemu laeq ie, tante ajah isiq Neneq dalem Al-Qur'an para sahabat niki. Tepentunan ayat malah para sahabat niki. Ajah isiq Neneq berembe entan lalu betemu jok gedeng Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam leq dalem Al-Qur'an, lamun tajah tepentunan ayat. Yaq lalu betemu doang tajah. Tata krama, sopan santun. Lamun tebetemu, tebesalam juluq telu kali, solah-solah. Assalamualaikum. Ndaraq jawaban, antih ye juluq. Malik besalam due kali, ndeq naraq jawaban, antih ye malik. Sampe telu kali tebesalam, ane mun ndeq naraq jawaban, jaq berarti ndeq naraq dengan bebale seno, kan begitu? Atawe ben bale ndeq mele terimaq temue. Tulak. Araq bareh ben bale tepesilaq-silaq tame, tajah. Maraq entan tajah para sahabat niki lamun wah tepesilaq tame jok bale, ndeq macem-macem telikat leq bale dengan. Selapuq ruen due karaq saq araq leq bale seno beh teperhatiang isiq bale, jadi ie dengan tata akhlak mulia orang bertamu. Bahkan sahabat sendiri diajarkan maraq niki di dalam Al-Qur'an siq Deside Allah. Ghaira nazirin li ina, tejauqan tebareh ruen napi aran sesatuan, ndeq perhatian ruen laloq, ruen piring jembung, ruen takaq, ruen nare. Di dalam Al-Qur'an tu tersebut. Ghaira musta'nifina li hadits, muni tekene para sahabat niki, ane mun ndeq kire laloq tani berharap ngeraos kance Rasulullah, lamun wah selesai hajat jari aruan pamit. Cicinte para sahabat laeq kadang jari lamun kedung kance Rasulullah jaq jelo mati, jelo malem ngiring Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan tajah isiq Deside Allah. Lamun lalo betemu jok Rasulullah, meni tata care. Adeq saq tao tiang pelungguh sami niki jariang jari contoh, jari suri tauladan. Lamun tengeraos, ndeq ngeraos maraq entan dengan saq angkuh, saq sombong. Lebih-lebih dengan bajang tipaq dengan toaq. Nggih. Maraq mesaq paling hebat, paling ceket. Nggih. Ie entan tebaosang leq dalem Al-Qur'an, di dalam surat Luqman niki, "Wala tusa'ir khaddaka linnas," manik Nabi. Ndeq koeh muene seno, ndeq mele ngeraos kance dengan, maraq dengan saq angkuh, dengan saq sombong. "Wala tamsyi fil ardi maraha," ndeq kelampaq maraq dengan saq seneng laloq mesaq ngipe gumi. Semua niki, akhlak-akhlak niki tajah leq dalem Al-Qur'an. "Waqsid bi masyik," mus main-main, tare lampaq. Ndeq jelap laloq, bareh lelah laloq, jelap useng. Atau kadu naik motor, jelap laloq, ngebut, bareh lampre dengan. Atau ndeq gadeng laloq endah. Kelalah dengan leq muri, bareh dengan buat mako leq muri, kelalah liwat. Semain-main. Waqsid bi masyik. Waghdud min sautik, rendahang suare endah lamun ngeraos kance dengan. Ndeq girang laloq nyuraq. Apalagi dia berkata kotor, nyumpaq nyenaq. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yakun fahisyan wala mutafahisyan. Ndeq muah bae Rasulullah niki yaq berkata kasar, yaq berkata kotor, yaq nyumpaq nyanan. Ndeq ie sifat akhlak Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki. Adeq saq ajah bije jari-bije jari niki. Peringet bije jari-bije jari niki. Ariq-ariq tiang niki. Lamun ndeq tiang pelungguh sami, ndeq peringet sai malik. Nggih. Adeq saq ndeq turut entan dengan luar Islam endah, entan care berpakaian, entan care berpenampilan. Niki separuh kadang-kadang ro'an keloan, ariq-ariq tiang niki bije jari, berembe jaq entan mele berhias berpakaian. Nggih. Bulu bareh macem entan cat, wah peaq, wah kuning, wah ijo. Lampaq leq julu maraq bun pelangi, bun lampaq leq julu. Selalu pedah rase tao. Nggih. Ketua dombe. Dembe lampaq leq deket tebareng serenangen temperen montor. Standing niki. Nggih. Sifat-sifat niki ndeq ie entan dengan. Niki sifat dengan luar Islam. Care berpakaian maraq niki. Basen Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sai-sai pade ngeriq kance kelompok dengan, lebih-lebih dengan luar Islam, ane mukhawatir lemaq ie kance tesopoq, tetamaq ojok golongan-golongan niki. Dengan-dengan saq pade ngeriq kance dengan luar Islam. Mudah-mudahan tegamaq tao peringet diri tiang pelungguh sami masing-masing kance pelito ajah bimbing generasi-generasi yang akan datang niki lebih-lebih mangkin, ye, ruan, nggih. Lombok niki mangkin akan menghadapi pembangunan pesat besar-besaran, pariwisata dan seterusnya. Maraq pesen dengan toaq laeq, ya, yang utame kaum kota. Nggih. Lamun maraq niki jaq saq Tiang jaq kerungu ri, ngoneq-ngoneq, ndeq kerungu dengan. Maraq baos Rasulullah, lamun wah maraq nu ruen fitnah leq dunie seno, ihfaz lisanak. Wal yasa'ka baituk, wa da' anka amral ammah, manik Rasulullah pesen. Lamun wah gonjang-ganjing ruen fitnah, ruen macem seno, wah ndeq tao bekerise. Ane jagaq lisan, base Rasulullah. Jadi, kebelotan keraos. Ie pun tesuruh betungkem, jage mati. Wal yasa'ka baituk, berembe-rembe kesempit bale ane musmai, waduh, di dalem bale ne tao, base Rasulullah. Wa da' anka amral ammah, ane melepas uleq perkare dengan lueq, lumuri, ya. Ni pesen Rasulullah di akhir zaman, lamun wah ndeq tao ruen keremaq, ruen napi-napi niki siq ore di akhir zaman. Nggih. Ane mudah-mudahan, nggih. Aruan udah dakat jaq maraq niki uli piran munas, majok mele adeq saq sayan muri, gamaq tao untuk terjadi hal-hal saq maraq niki, ya, tangkat ruen ilmu pengetahuan, akhlak mulie niki. Mudah-mudahan gamaq selamet tiang pelungguh sami. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang terakhir, saq aran tengiring inget jok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentu adeq saq tetep demen inget tipaq beliau, tengiring bersolawat tipaq beliau. Sengaq dengan kita bersolawat tipaq beliau berarti inget tipaq Rasulullah. Lamun inget jok Rasulullah berarti inget jalan ojok surge. Lamun telupaq bersolawat, berarti lupaq ke Rasulullah, lupaq endah jalan ojok surge. Sai kene menu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Man nasiya sholata alayya faka'annama nasiya tariqa ilal jannah." Sai-sai lupaq bersolawat ojok aku, berarti dengan senu seolah-olah ie lupaq jalan ojok surge, base. Lupaq nojok berselawat jok Rasulullah, lupaq nojok Rasulullah, lupaq jalan ojok surge. Adeq saq demen inget jok beliau ucapang, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Maraq niki atur tiang leq kesempatan niki. Mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki sekedar pengingat untuk kita semua, araq faedah kance manfaat. Lebih-lebih untuk dewek tiang pribadi. Kurang lebihnya tiang mohon maaf. Lamun araq sisiq lempir atur tiang saq salaq atau kurang berkenan di arepan pelungguh sami. Ampure agung-agung sinampure. Aqulu qauli hadza subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Sebagai penutup, tengiring bareng-bareng munas di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki tejauhang oleh lapuq ruen wabah mara bahaya balaq bencana niki. Tejauhang oleh napi aran fitnah dunia dan seluruhnya niki. Amin ya rabbal alamin. Dan sebelumnya tengiring hadiah Fatihah julu, terkhususan tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan selaku sahabat kerabat beliau Rasulullah dan seluruh keluarga beliau. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين، والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وبالله التوفيق والهداية، ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Berarti tadah nampunan, jauh nanti.